PATELE Mores. Se tasi po iwailongan ng tulay may lenay pureana Sydney. Afio may foila wa fionga PATELE Felix. Sudere apa kafairo kumefesha. Daw fionga PATELE kasala 5 tahun le po Canberra. Iya, ape foi makusi male awoi Penrith. Yeah.
a fio mais da o fio ma PATELE sio Lisa mai campra fio mai la o fio ma PATELE tuia e fe amo matole to e sio in Melbourne. A fio mai Father Chris and members of the community, welcome and thank you for being here because you are officially in charge of the parish here in this side of the diocese. Welcome and thank you for bringing everybody here. Fio mai lau whenga te akono sa vai malima o PATELE PAULINO ia lelo oki lau kama. Fio mai ia Deacon Kevin o le ki akono foi o mako kuainga mai Melbourne o le ka whao i St. Mary's. Fio mai. Welcome, Brother Shelton. Fio mai le MC lo primo te ka i o sanina. Lau tanisa ia le wa umaruma me nei. Le paia o le matanga wenga. St. Christopher ma St. Joseph. Ia. Le lo man las la wa fio man tai fon man to lau man pa ia nei tanga wenga le nei pai no to vini pa tu lo o to sama fai ngama mamalu ma pa ia nu fatinho to sala le se le fanga le tu ai fa tai le nei as a fio mai foi pa ia o Samoa sine nei pa ia o Samoa mai Melbourne o fioma te akono paselio mai Meleta la o fioma Sister Gabriela e fa mai a PATELE PAULINO o Sister Gabriela o le fiamia o le le nuo le tua mai maunga tele se io o maungai au fai ngā ruenga ngā ruruea le tua e so si whanta whai tauranga a fio mai maliu mai su mai ia whapea foi le ai mo PATELE PAULINO fai malo mei se tua whawhine ia welcome le sauninga o le nei sauninga o le misai whaftai le tua whaftai e matanga ruenga PATELE PAULINO i le tua i le tauanga le ma le ngalofa i le PATELE le ai whaatino tupuranga au talabo al matanga ruenga ia o nei e le ia se upo al nei tauranga pa ia le whaftai le pa ia lo man lasi al matanga ruenga tau titi whai tamalo tau alofi lima i le anga le a PATELE ia e whaftai foi PATELE le tua ko ia baia le tua i le mio whatas le whionga te akono man whatua ma le mamalu al matanga ruenga so se aso ke vidi mai ai e kumu al whalo pake ko inga malo makua o le whaftai la le tauranga ngeti koi aku wao ku so ma ko inga malo makua o lau whale ngau ke neki ai ia lela wa vengo fie ko inga malo makua ia alala mai lalu le pa ia male man e a mata ka ko sa ninga nefia i moni mal e fioma ia Sister Gabriela ma fara tie ma ngā lue whakasi Mila ma Paulino so oila ia ma le fioma ia PATELE Tansala so oila ia pea koi kasi au ngā ia Sister fioma te mua na o whatulo le fio Yesu luna fio amapaia
Whātulou le awhio le alos taulanga. Whātulou fo i le awhio tupu mai e o Samoa. Ai tainani le lava loa. O le nuu whātua o le atua. Kua whanga poto. Tātou te mori mawina to e saunino le awhio ngā PATELE PAULINO. O lo tūla i atu ma lo whāloa o tele. O te fia whaaleoni sa fia finga. Na walofa mai elo na uso o staulanga o PATELE te si atu lau mai Samoa. E mori mawai le taimi sa mātou so tau au wai malanga na fionga. Upu tau mawai malawa fionga PATELE PAULINO. Lawa fionga PATELE PAULINO. Le mawhaina ngalo le tatou mafutanga au tatou malurue. Whaatasi ai, a wasi o tatou mtanga luenga Samoa. O te iloane leilo lo alofa whaiuso, ma lo whai te tua whawhine. O lo momoli bebi Samoa oe, leo staulanga le atua. Whai male filosofia ato masi a kuino. E ui o le alofa siri atu le whasainisi ma le whautauta. Ai o le whautauta, i whaalangolango i le alofa. Ma o le mea lea, o fusia o mairi tuti i le alofa. PATELE PAULINO, e mwhai o lo o whamatalaina lo soifua whaostaulanga. Ua atu atua i ate oe vi tuti umanei, o le au whasua atu. Vi tuti o le anga alofa, charity. E le whatua o ia lo alofa. E te alofa i so stamata. E te anga lelei. E te loto fisosoani i so stamata. E suru whai atu i ate oi. E tali lava i le ioi tangata uma. You are a man for all seasons. E te anga malu. E sa o ele saunoanga PATELE Mosese. I le maliwa toi ina lotua a. The most gentle priest of all gentle priests. E te loto mawalalo. PATELE, e le ai lava se isi fai te au e maua o e le vituti lea. Ai mai te le au, le wali ia sa fai umatua i. E te le ngau ia, temperance. E tele na bebesi tangata. Ai e te whātua toa mea uma. O le taunga whau po le modesty. E tau whātau wa aina o e tangata. Ai e te talia ina, ona e te manao ia fia tangata uma. O le whapalpale. E te tau fiofile i umaya. Ina ia aua nei tupu se bebesi. E te lela tō whā. E fe tutuna i ei mea uma. E a luka le ngatai whālu. O oio se tangata e lama le onusai. E te toa file e mu. E te le losi vale pe fiti vale. Tranquility. E te anga maalia i taimi o suanga. Spau. Wa poka maalia ia o lea lava mātou te manatua. Pe a tātou whaatastasi mtanga nuenga. A lua wheloa i masi o uso PATELE muri au. Na lua tau whai poka maalia ai lea. Na whamatala e PATELE le lele mai o le helikopta. Ai whai mai longa tua sa fotu. O ka se mani lele. A le poto i o si mea. Sao wafa atai le leo na vai. O ka ia PATELE sa whai. O le finangalo le whee. Ai le o le finangalo le atua o tia tangata. Ia ai la finangalo le whee le waru sia li lea. A malanga mai si whai whe au mai Samoa. O na alanga leo whiwhine o na tanga nuenga. Pe a maa nei se la au mai whai whe au. E pa u mai langa le fua au li to anua. Ai o suia fo i le ngana maa li e PATELE. O lea langa na pape aina whiala whai a onga le au sa. Sa silion whapita au li lau fionga. PATELE PAULINO. O lau filosofia lea o te awa o mai ai o le sensory soul. E pei ona e ngana ai whapea. E te songitia a mionga tangata.
instead of saying e te loa malama ia mionga tangata. Ua whaatamau a ina oe le atamai ma le tō whawha le atua. O lo tofi o staulanga e tū mātila ma mawalunga. Amu ia oe ua wala auro matai a oe ngalua e pēr. O lea ua e tau nuu i lo tau unga le lei. O hafo ini o mātou te se ma whale tonu le tatou mafutanga. Ia alu ia ma abatu mātou whale tonu. Ai mai sei whale tonu tapo sāle ne. Paftai mo fotuanga ma o ma le. O lea ua whaamalosi ai au po mātou tangata a wale atua malana manuena. Whamaise le anganga o le atua e lau fionga patele mo sese. Lau fionga si salasera as MSM. Ho a inga uma. Ai maise wo mai pele ia patele. Ia manuia lau malanga. Whaftai lo tōwanga lei i la fionga patele. Tenores, grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May he rest in peace. Manuela Malama Patele, so for my mom. Amuie woti ileri. Awa malolo ila to mai ala to ngarwe. Mai muri fo ila to ngarwe leia ila to. Blessed are those who die in the Lord, for they rest in the Lord. Their good deeds follow them. They are always taulanga. Before the singer tiakono, a fiole. Ia mo runga la whenga wenga ngā lua le tua, e ngā taulilangi mo tō whalitua e sos whai taulanga. A pe fo ile a whio mai o pa i o ainga na lua. Man mawe wharupe o na tūlanga, tū taulangi te tele, e ia o whale kale sia, a pe fo i pa ia whale hatunu. Talo whai, o tati uma o mtangi tonga ina, tātu wholaunga, ina upa ule ua, no tu whawawau ma le whanu noa, unga upa i o ainga na lua, e lau whionga pātele mo sese, whape fo ila whionga tamai taisai ala sela ma, e o le pa au mai ma le mwhanu whātasi mai, e whape fo i tau ainga o uso ma tu whawhine le ngā ruenga le a whionga a pātele PAULINO, ia man maame whaalupe o paanga o mai masani o le awhionga ia PATELE PAULINO Tui Kolio ina o whaia le lupe ma le fuifui e ala i walau pa ia le tua i le uso nei le ngā ruenga o PATELE PAULINO ia e tele lava o na tau ainga e le ngā ruenga e tele foi o na tu whawhine ma o na uso a le ngā ruenga ai ai lava i lato e vāwara lata pēle mafutanga PATELE uina leo li tino ia o lunga lavo tālu sanga ma isi vāenga o penga whailangi e masani o na whenga iai pe fisota e mana whionga PATELE sao musumusu i la whionga ia PATELE mo sese anei e malia lun whinganga tele alo fi tautae le aso le uso ai e leisi o mātou uso ngā ruenga le afufua mainga ma le whawhaileleino tuwhinga e le leo i e marusi lono loto e tala noa i le aso le nea wale tele o isi mau meo le vaenga leo so i whanga o ono PATELE e le whaafunga i ele to tele o le maawe whaalupe o lo sao nei e amata mai lava i le aonga kolisio sa nele i mua mua alua tua i le whaatoanga i mua mua ma le whaletau susu aluane ai loa li telo sia i mua mua saua ia i tutuina aluatu le seminario i Amerika
toi fo i Samoa. O le winga lea e pa noi atu ai pa i o tatu mafutanga ia ona o le ngafutali maina sa mātou tala le whamtalaina wili ili o ne bāinga tāua e tōk te whaafonga iai sa au fia fo ila fionga PATELE Mosesi le amtanga o whaafaleleina mai sa lo le fia mai fo te akono ia paserio sa mātou amtamea fo a fia i male fionga PATELE PAULINO o te walau atu i lau tō whānu tua ia Tui Pea a siau Antonio Tui Pea si e mariu mea mai i se whai a kuasi kala leo kako mafutanga ma le uso ba lata na masani ai ia mai se o le tatou au ngā onga le vaitau mo le seminario i Amerika. Ia ua mai a ona pai whanua tūlanga o Fale manu o le fioma PATELE Tasala. Father Pale Tasala has just did the traditional lament for Father Paulino. He's a chief. Anyone that is made a priest in Samoa, he sits a bit higher than the level of the Samoan or the traditional chief. So this guy is a chief. Myself and PATELE Tasala, we were at the Mount Angel Seminary with Father Paulino. So excuse for I will do my Morimau in Samoa. Whakupu kamilanga au ngangu eo ki akoga. Lo'ing mol na Antonio Tui Pea. Fitu tasi, tau sanga tsiva fitu tasi na uiloa i Paulino. O te aluatu o te tiriwa susu i momoe le whatoanga. O i le whale kau susu Paulino. O ke minga uiloa i Paulino. O lo lai kiki in whamai pākele rimi sa pule ngai lea onga. Momo, ole. Nale me ua sa wai kiki riba susu o ke lai kiki. E sa ungi ke anu ngai ke a onga ni te minga o malue ngau ai yuka i whakoanga susu. Le pāpori, kai milanga. Whatulo langa o la mori mau. I le livur kako pēng whawhenga fatu le titi o Paulino. Langa leo kako kalangoa oh yes, but how did he come about becoming a priest? Now he would cut kilo yet. Oh, Lord, put him on. Car call, car far. While Macam Fay come Kuri my poppy, Skokia, my Matam, Town Sus, while I town the Tal Fitu, Wangayoi Makomi or Kiriba Sus. O tangata fo e whaamaulua le matasusu e te tauai e le so o kama isis. O lima o kama i. E whea amaya le povi ala e waku ai. E vai e ma lia le whalong kole le folonga e le masingi o le matasusu o le povi. Le tawino le susu. Le leke le la ko ima. Umale ngā whaisinga malolonga ngā olo leo e vai pa po whaile. That's his life. Leo langa Paulino ele sau I se mea kele lava. O ke kiriva susu, e kau susu paki. Nganga loma lo lea, bo walu ilu vangila u ave au, bo lako e alkolisi sangi, ke lako walu se Paulino. O ila le papo Paulino o ke le loa muri yange nga o maku kalamoa. Whamaia, walu e. Kamami su kinga ke rio ke sa ngalo nga so swami kini ola mai ka e sia di le ke le no pole alonga ya por kala nga ko fia faila ngalo ke wa pa ri mo wa maka fe wa imale au ai no le likatinale ya man kuore pa po vi uma ngalo nga ngai lo mo pa inga ka kina
e ia lale au ainga katinale fa foi o mane al papovi e lalo e va ai e felela e auto va felela vai sa e sios ia so pule makami ang kimi ma ko yempo ia mo baile ia Paulino il kimi nga wa ki ia ku lori fo ie e o e maile au finga wenga au kan papovi ia sa makio ai kai maka ki faka sa fai fu no o ia felo i mau so ia so ki tia ko ya kamai ya na o ele weekend algo solo Paulino ma na sisi kamai ki iva mai o fa ka puru i sam ni le soi fuanga sa ia fa ka mai puru fai le numa o le o langa le o fo mo ko ki kilo ka ni e fe e lo wana inga ko ro isi ko o boli ia o le o langa ngasa o maka mo vai kwa isi aso ki mai Paulino ka vale ka kinga e amai le ko inga o sefo le ale te fea ko e pau mal ko le o inga o ke lo la so i fu mai nge sa o ngai anga wenga mala ngai misiona o le tosinga o le rikatinali fa foi le sa a makalo ia lo ko mo ngimo pili mai pa kele ngasi le fia ko kele ia asa ia e ba tu ole wainga te filo vai se ia mika sala ia matamata isa ia uma le wainga maka o wainga vo au siba ia e mo nga mo ko fe mo fo ia pa te na le wainga le ia ona o ba ile ia Paulino wa maka ma se il foi uri le skan ia mo walwale wa mako vai mako o mailo nga o sikia wa sikia u ke ngalue le ngule o ili kuila ya o ingala na maia ai fa mailo mal ko i mai ngala nga sau i e ki fala kala ka mai il kawaki nga engol fa ko ai mil keminga sa isi ka mai fale apa ma fai mo foi ko inga ya mal fa kala la mo foi no nga le ma fa ngala le lau kakale ye ni Paulino e isi menga malanga ye ko ingam Paulino ole wala mai ta funa yan kai I fakua inga kai e a fo ie de le fa ka ka ni fa e mawal ka la ka le wala le menlo le fa la va ngin mala mali al wakula ka vale Paulino mo ka kina ole mi milo le pi o ma e mi milo mai ka vale le si vai mang tua foi o ko inga le Paulino ele fakanga avakua le attention po ele pe o ko malo le ai Paulino ya oe e makua ko kiki a oso mai fa marka fa pengale wingo le ia le bela nga fai o le wingo la okala ko fa longo ale o kwa li mai le ki po yes ko inga ai fa makala e Paulino ai soi ko in mai ko ke mo feia le loto e sa me kala mo e ko in e fa nga Paulino pe se model o mele ko ki Samoan ia le o sa o le menga e Paulino o ko in e se fo le va ia ko inga le vale ma ko inga le o ka kinga le pio o langa ia fa ia o le nga pa o nga fa i unga me o mai fa lo longo le musumusunga e ke fiue e puluki se me fa le fa la ko ka kinga ni e mo fo fa lo longo fa no ke a ele ko fa kali ma se kali ngai lo le e fi ko inga al kakala le e mari kulo malama ke o fa pe o Paulino pi fa so o vai ka wi ko sole se te pum yelo fa so fa pe ha o e te wi ota isi ka ya na akale o pau o langa ngaluenga ba ai fuala o musio o Paulino e malei fua e mosinho le failanga official ka o le vanga pau ka penga le ki ba ai la malava o mosinho a fai o ngeye o ai mosinho o sefo e usu sa o ale ale ka fea de ka bali nga mala ko le ale ka fea ka penga ka bali Paulino ka penga mai fafo le pusa yele ko o ba do ko inga ka penga me la ba o fafo yo ule le ya se fo ai po a ko ka mo ko le ni ya se o me ye ko le ni la wori inga ia masangi me
wa se i o kuia la saunga ai su e se me o misi sko inga si ele fo ele di morko yo a mako yo wala kile yo ngai ko finga vo lele ela mai ai si ko inga ele fika e makwale lo al ko inga pe a inga ik a o makala la ye ko inga leo o le ala te fea na ka penga inga le ori ia inga ia mau ki ngoa o le olanga leo Paulino mo sawa mo sawa le Amerika o kiao ai ke logo fa mai ko inga sao ni kiao seminario signolo le anga me le fai sao kiao seminario o ke le logo ia le plan mo signolo o le a fa u fale le tofiti a kono fa i poi po le pia yo o a u le isi mo mua fina wal le manu o ke lu wakula o ia Paulino e makua sangelivi la ko mo mua sangelivi so lo Paulino ma fada viane e tuale lai kuila tau sanga ngā Paulino ko lua la ua ma viane e tuale i lili so o koe lolea ma vikariamu palkasa ia ke muri e tuai lea ia a whai aku e kope akua o Paulino mea mua o le pinge aulo i le mea ka o le kaangulu o le seminari se ke whaia o ke le ilo ala o le waku kukuila e mulori lau whio mai kia o la kukuila o vai meo kanga ka lapo ia whakua e whaalonga le kaangulu ka lapo peaka o le uso le o le ngofo o le sawhai o le ka oko po le a kusa so sikai pe o le afi o le fuso o le mako kau kia te sila iai i le alofangia o Paulino malona loto le lei te tutongi ai le lo matua o se uo le seminario ma su e oti e lo matua pe iai se mea lava i whainga fo iai le ngasi leo le kangulu ia o ia Paulino kongi e lo makua whail kauhong o vaenga nge e masangi nga pe i voi lele o le kangaka le ke fasifasia Paulino le mamu o le kangaka le o pa ke le vikaria o le o mua ya Paulino le ngala o koko e le o ringi konga e ma ke whaaloaloa i eima a o vikaria o le le uangea e o la le ka angulu o sikam a mako ngofo e tau ona i eisi se kaimi pe a mako langa i eil ke e vikalia ngale kawele am kwa po vikalia ke vai o ye man ko o ya po o e fa ke o ki ke ya lunga lo ka o kulo a polo mo ka che kulo Paulino ke ya ngia lunga la ya lu aka e vikalia ala ya sole amalia ko ama ko le ai na Samoan ma ka fa wa pa ke le por casa la ma ko mo sin nga wa ya si ai nga a mako wo e ei le pot e ave Paulino fa moia wa le foi mo so yo la wa ma ke mo city room si a ele ma foi na mo pe ang foi Paulino e ave la pe la wa ave mo me pi ma kala mo pi le mo ia me ka po pe la ave non ka mo sa o le mo il popolo le ai o ya se io o la va in pale Paulino o se tangata na finau o le mele o ilon na o mai ile il toinga le katinale o le to anga lotto e fokwa wa le me foi le office of the hour singan Paulino
e lo se ngani o nga masang ye langa la mele fai mo ko inga kai uma ya ai ki wa ke ofo o la to mual manatu ile bala wina o tabita the call of David from the house of Jesse langa fanga ai la Samuel la mai rumba fanga mai e se si o e ya ala ko ya ko mai ki le oile lai va ai le la fuma mai Samuel au mai ele mafaya o na bangai le la mai ki ro mai akonga e ki ulo ku ko mai ki ngam u ko ba pa mambo fa mai Samuel fa mai le tua fa ulai ona ma de ma pung wa le o la ko bi ka susu ia oinga fa ngai ilu ki sau ke ngalua se pa povi e sau o le upule ngalu ye manto e katinale mai a Paulino o le loto le lei au doble mau le loto Paulino tu tele o ko kele a war fin o le loto le lei wa tu sa pe se pe o le kalaoso o me o mai ele fa so e mawa uma lan me o so mai le loko le lei ai ka ke lo le lei ai ngau khava ma futa ai o se tangata ina loto le ya ke wala vale la e ai e tal tonuma wa family skoi o mori ma uma o faia wo to tapu nia mata o Paulino palisi te akono fai au o uma lava na mafuta e a Paulino wo tato tapu nia mata o Paulino ai ele talo Paulino ma le lu e Paulino talo sia wa o Frpaulino o to mata e manuia la fainga malanga PATELE e manuia ta ya Mono fatulo le fio Frpaulino lo tato li faola takna kulo. Le fio lo to afionga ya PATELE, too many PATELE to name. I may say la afionga PATELE Mosese. Tai le tato taulanga pa ia. Malu sopele ya PATELE Paulino. So afionga I tia kona mo tato fantua. Sorry Kevin, you don't have a fantua. Au whainga ruenga tutofia le atua I so sifat sifeta o langa Samoa poto le nei man a inga wo mai masan ai meise le inga pele a PATELE Paulino, his sister Emiletta Strickland, who is present with us, his family all over the world, his family that he spoke very fondly. Ma lola soe fua maua ma langi ma. My name is Amo, and out of love for this man, this priest, this mentor, this father to me, I've been surviving on 3 to 4 hours sleep every day since he passed to help prepare for his big send-off tomorrow. And no offense, Pakele Paulino, I can't wait till you're gone. When I received news that Father Paulino had passed away in the early hours of Friday morning, the 4th of February, for a couple of minutes I sat there on my bed, completely blank. Then when it dawned on me that he had passed, I sobbed like a little kid, or like someone who had lost a parent. I received a few calls, I made a few calls, got myself ready, and headed to the church to pray. I thought I was okay. But as soon as I genuflected before our Lord again, I sobbed like a little kid. The Monday of that week was the last time I saw him, at a funeral of the former Tongan chaplain. His first words to me when he saw me that day was, "Oi Amo, ma lo, le lei wa e sau."
His last words that day, while shaking my hands, was "Ia wha," while surrounded by all these Tongan ladies saying hello to him. Only a week before that, I stayed here with Father Paulino in his house. After plans to go to Melbourne for the end of my seminary holidays failed, I decided it was best to visit in Mafuka with Father Paulino for my last week, as I had previously done the previous holidays. Little did I know that our chats at the dinner table that went on for 2 to 3 hours every night would be the last time he imparted his wisdom, his priestly heart, and his priestly ministry stories to me. While recalling your funny stories, Father, your dreams and your answers to my questions, a question that came to mind throughout this whole week and has been getting louder and louder every time I think about answering it. And every time I think about answering it, I can't help but tear up. Why? It's because it was what this man yearned for. The question, Ole Fisili, Samoa, Vo'oafea ea, Samoa, o when? I answered this question in 2 ways. I'll start with the first. Samoa po'oafea o le angalo ai le nei tama, le nei whaiwhiau. Father's always been a big supporter of me, even when I wasn't a big supporter of him. In my first year of seminary, on one of my first breaks, I chatted to him after Mass outside at Miller and organised a dinner, just the 2 of us. I said I would pick him up. When I got there, he said, "Leave your car outside, drive mine." He was pretty mimika about his new car. I think it was only 2 months old at that time. So we went. I said, "Where are we going, Pakele?" He said, "Ka hau ele whale engale, ke ele whungoki a Leppington." So the funeral, past the cemetery in Leppington. So I drive. We pass the cemetery. "Are we there yet, Father?" "Leai." We pass Narellan. "Are we there yet, Father?" "Leai." We're now nearing Camden. "Are we there yet, Father?" "Pehia walk it." "What's the name of the restaurant, Father?" He didn't know. The only reason why he wanted to find that restaurant was because of the good steak. We spent an hour driving around looking. He was so sure it was on this road, and then that road, and then this road, and then that road. As we were driving back, and he kept saying steak was great there, so that's why we persisted. And he really wanted to take me there because he said, it was $60 per steak. I was like, "Oh, Father, that's a bit too much." But he wanted to go there. When we finally gave up the search, as we were driving back, we found it. It was Gregory Hill's Hotel. After our long chat, after dinner, Pakele gave me $500. I kept refusing it. I was only in my first year and I was still used to us giving money to Pakele. But he said, "Amo, o le ngā ruenga lea whaiwhi au e whai I o tō se ngā dio. O le ngā ruenga alofa I lau tau mwhainga." Since he was pretty insistent, I accepted it. On my next break though, while I was at home with my parents, my mum asked me, "Oi, kere alu ya Pakele?" My response, "No, Mum, he's going to give me that money again. I don't want to take Pakele's money."
So literally for my second year during my break, I would just go to morning mass, say hello to him and then leave. As soon as I see him reach for his pocket, I run. It wasn't until COVID happened and churches were closed during my breaks when I decided to visit PATELE, because no other priest could say mass for me. We would have our private masses here, just him and I. This went on about 5 weeks. He would say mass, I would read, and then I'll run down and turn the camera so that the camera can see him. Everyone watching can see him. Again, he insisted he give me money and that I drive his car. E whiu wai ke e kupe a Pakele, ai whai mai ia, amo, o lo unga luenga o lofa nea mo oe, o mea ia sa whai e whai au mo a, when I was a seminary, when he was a seminary. And then telling me too, that God willing I become a priest, I do the same. Yep, Pakele, o leo e ad, who's going to give me money now? As we sit here today, I look around and the question rings louder. Samoa, ho'oafea ea. All this man spoke to me about was, for 2 to 3 hours, was o Ngakaka Samoa. And the pain, the priestly heart that he had about all the divisions. I won't go there. We all know. But something he said to me was, "Po wai ole akua iai." Wai ole whaaua ro ngā tuenga. Both times that I came, I wasn't supposed to be here. The first time that I spent 5 weeks here with him, I was supposed to be in Tasmania. I was sitting on the plane. And then someone on the plane had COVID. And then we all got coolied home. In my last week with him, which was only about 2 weeks ago, every night he mentioned Moao this, Moao that, all these memories. So to honor him, I called together a lot of the leaders, a lot of the old Moao members, to come together just for one more night to farewell the man that started our youth group, the man that yearned for unity, the man that loved us all so much, even if we never visited him, even if we didn't come to Mass. When he saw you, he still smiled. And if you're one of the kids, he'd reach in his pocket. Or when I see a kid and he comes up to me, I reach in my pocket, I go, you know, is this a big note, a small note, a coin? Yeah, kau fuafua e mea. But Father Frpaulino, reach in his pocket, mea kongu, yeah. The last time he did that was 2 weeks ago for me. And what came out again was $500. So ku aku ala le fsili Samoa po hafea ea. I won't say any more about that. But Pakele, you spoke every night about my ordination, even though I said no. I've got so many subjects I still need to get through and worry about. Yet he was so worried about what was going to happen on my ordination day. You were supposed to be there.
gone. And we all move on knowing that Father loved us all very much. All you, I've got of all that are here, that week that I spent with him was him expressing how much he loved you guys. So just to finish off, while we've got a lot of priests here, we could all just stand up and we'll sing Tui Sacheros. Tui Sacheros in eternum secundum ordinem secundum ordinem Melchizedek We're going to have Sister Gabriella's reading. We were going to, but wakaluma makalu kulu kali fifa ilo kuya family yang fifa. Sister Gabriella back to say, "Mampu meliru wajah, oleh aku lepas ya aquele fantasala que eu ia asiava aku bio. Bea dia thank you for that one. Yeah. Kan so ya ka poi fende ai na mo. Iya. Amayo ko finangalo mo mako fa mo moel mamengele a fiore pensa. Na, pwede ka po fa-poisena, makai ka po, kaya pwede po ay fa-mangaro yung ka po se, fa-mangaro po ipakili kay ni, ilay fa-rong mo ay, kay fongo man pa iya man manu makangadwen, ako nyo masir, mamaki ako mo man falpuwa, malfalelua ya St. Joseph, St. Christopher, Farmer, Ia farfao ecalesia farsal makangadwen nei ia filmai para Matthew rolako au ainga ia para Chris agora ma io con Maria con mio cacchia fa che ci è ma fuori la firma come sa perché la sala ma firma siapa dia del PAULINO aku ko ele fa ko essere mo che mi ka ko che fai kala mi ka ko che ika ni so kamaka kay mi ka ko ki pagye ay kay mi ka ko ki palawali ay kay mi ka ko ki ifaile lakam e yo ka ko fa ko le ko fa manalo ka ko avea oi ma usuli pa masakala me ka pai
everlasting. Amen. Let us pray. Grant, we pray, O Lord, that the soul of Father Paulino, your servant and priest, whom you honored with sacred office while he lived in this world, may exalt forever in the glorious home of heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Tātou te mō mai le I le tusi, mō mua le wane, na matau koe tolu, whai upu mō mua ma le lua. Whawhawhonga o le au whai tawina. Whauta I le silisili o le alofa, o whaina mai I le tamā ia te I tātou. Ina wa tā ua I tātou o le whanau o le atua. Ie wa whapea lava. O le mea lea, ele I loa ai I tātou I le lalolangi, a wā na le I loa o ia. Le au pele, o le whanau I tātou o le atua, I nei ana pō, a o le whaalia mai. Nei winga o I tātou a amuli, a ua tātou I loa. Le a whaalia mai o ia, o na whōlinga ai lea o I tātou ia te ia. A wā tātou te I loa tino ai lava o ia. Le upu a lea li. We'll joy life outside.
Jesus said to his disciples, "Do not let your hearts be troubled. You have faith in God. Have faith also in me. In my Father's house there are many dwelling places. If there were not, would I have told you that I'm going to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back again and take you to myself, so that where I am you also may be." "Where am I going? You know the way." Thomas said to him, "Master, we do not know where you are going. How can we know the way?" Jesus said to him, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. O sama berkawal ini mah dia tahu ini diskusi mereka berpelan. Maka maya misa, dia pakai felek, dia maya makus, dia maya pakai molesi. Oso, jadi lopo dah alap kalau felek apa. Dia maya foi misa para pulang po, dia para mau foi mau. Dia foi nesse. Kalau lopo dah sesuatu felek. Ia pakai, ia separa. Omofumofo e mofamo, porque kila kula o, porque apa ia? Ia mau era uma kala fe aku depois, ia mau malu sao mai. O que mako komale ibo, o que New Zealand. Alo que não noi mel por não que não lui ai, au PAULINO nei. Oleh lopo kupuila kenga po. Ia o waktu ingin sila kape ngai le no fai foi ma ingin sila pa ma ko mola ia ma ko dio o sabo ala na ia o na ku PAULINO o le fai o vidi mai la o le ase se filme fai ele aso ka ko Refinda dia que apa ini. Oleh ia mana o ia faia me sili moa. Tu sofra peia ficaria mo Kolio. Kolio was a nobody, he became somebody because leangan leo le kuo. Le buang apa kelem lang kaposa o parents man check ya spouse. Ia malu ala au ke saura manufu lima le na fai nele le lua fe akandu me pole aso fe la manufu au ke saura kamo fa nga le fin le the Almighty has done great things for me, but I know I copy the film or kakamai ko e speak to me for yale ele speak ya o I speak ya wa foi ya pede na mulma e asia o meu amakar kaususu alo fo mai e fantasi le ni mo e na kope fa alam ke oke kuai ilanga nanga roni male no kopi de ona fe no kilo ada soto kama fe kau foi a ma ole ona la mana wo ia faia me sili moa o PAULINO na de la mo ma fa mo ma ale le MC ne fe fa mo ma PATELE para sala para aquele que ele é uma forma assista
Ma po umai nga pawale me la ko ke lockdown le po la sai o le maka po family service e sao mane o Paulino ma e fai e Paulino pesa ki nga pa ia bibi I lo to you know he always said that pawala malu nga so sa mo o bol sa vai chao New Zealand o le vidi funga le wai o le kamata, ele se kamata e vidi a mako, o mako ka foi vidi mai e o ma mau mai e. Ale ko o il telefone nga sista ke priela ale vidi. Le vidi o ko fa fili ma. Ai vidi e guarda. Maka mo male falkuo sahabu ni kana luenga la ayu PATELE ale foi ina ma ofun fa o ele ke wa ya ale foi mo mi my sister fa ngare o fo sister ke fi o fa o fo kushi o fo abele o fo sister thank you because of PATELE I was serving for 7 years of the South Samoan, Sydney, Melbourne. Well, they say I Samoan Melbourne or Samoa, Auckland, Melbourne. Umare fomo, ko South, yeah. One night they are spau Perua, ko ya Samoa. They don't. It's sao lele mo mamo le amo. E kake fia mo e kala mo ya pa mai pa que le fa mo vai go we ma te va ko sa isa pa malo le vai mai ingu vai le fa ma vai le pa o ka fe o fa la vale a fa da missa le vai ya le tariski the best way ako ay la ke mo ngi ya lo sa o le la para pa kulo wa pitaka man vai fa kai la lo fa PATELE ama ua suanga ya fa lo e como sa mai ingu sa vai e foi me ma o ma como au le ke jo e ma o vai ko a mai la o ko ke ma New Zealand Kali o palma ma ele ule go mai mo kia e mo o kale me o malo o pese Vietnamese ya ele lo ai mo mau ia mai mau te mo kan but on the strength of PATELE you know kele o fu manu ai ti mala o Paulino ma Ole ale le anga ka nge fa le anga porque a como man fa ko e que lese da filha le o que a so foi ia ale mina e kala mo mai anga le ai le ba la wa fe un PATELE mo le se tele ole que lo me le foi PATELE mo le si mo vai ele e mo ia eu não faço cai PATELE e a filma foi PATELE que a sala ia só sai não como sai não a sala é assim eu ai nem e drop in na PATELE mas ora kamata lá e fie e mai mako ele que não fala o qual é PATELE que a sala e kala moa mai foi a fele que mai que não lo como fele que mas meio se for fele que e ale PAULINO ele le ukulele you know that he appreciate for he okay o le se to mo nga mai e o kangalo ma ko ina fungo PATELE a o que kilo na kai o le kuala se me aia
Ia e sa o sister, o le o whinga ngalo mea ai umaha le wau. O le whee ia, le aru. Mai oka lo ngaki, kusa lei o i mila ma i le anga lei o ka ngaki. Ka ke whiu e whaleanga aku ai, o le anga o kongwhi whaafak, e o le oke i o anga i awe, mai iui o anga anga. Ai a fi me le no fo anga so se mea ke mga e whai aka. Oh, sorry. You know, e se a pake. Lenga mou e mori mau, maka ke whiu e whai. E kele a upu i manu a ikai, a iti ma. Ia le sa o le fo mori mau siaba nia fia fi. That's pake le spak. Ia le o kele a. Pake wala mai o ki o lo vale. Ai kamo ngai kilo langa calendar 2 weeks prior to passing. Ele kawanga aru me ngalo. Le maliu o le nga o le chaplain o le unveiling o le whaalongo kwa ni la ba ai anu. But that's him, o PAULINO. O saua ngalola o rongi o le spaki o ia makoi PATELE. Ia, o ngalo whakau me whunga le saua i rongi, e saua walu ki kuku le vao. O le Vodafone, ma le yes, o ke anu e le Optus e le o la PAULINO, o le yes man. E ala yes e la o ke phone. O ngā au ki kilo nei i blueprint o le Optus. Whatever you ask of us, our answer is always yes. You know, o PAULINO nga, it's always yes. Ako se fulu ka ka request me ka se yes. Ai ka ko ki lo le ola fata. E ka luanga i nga limang yes wai para rule me. You know, but that's PAULINO. Au ki kilo mo nga fifu mo wala ko faile e ke fulu ki kilo ka le opta sa ma fa fa ya pakin. You know, wale lo say no. De la ka o the true story no sa o ka wa no ba kwa. But you need a break. Ka pe ma lo le so na ko o ke la. Ka pe ma le po. Wa seki mo me. Lua so era. Ku sa ko lua so era. Ai video foi mal. Se ka o vai pa ke lo le o ko le ke o mala mai pi. O me de no o da pa o las mala mai nga le no mala pa lo. O ka lo vi ko mo fa ka ki fo le plan. Ele era ai ele mo se video ko ai su ka la ke. Idea foi mal. Ya o so foi fa ai me pa ke o mal. Ai susu me a Nancy la wo o karomika. Ai vai lá o moar que fo. Sa so. Mami, na o me que ka. Ai o me anu. O ka ka na pe fa o pe o le anu mana. E siri ko ma ka ya. That's le mo o PAULINO e que fio e ka fio e ma ko fi. E ma sa me so o kele i pule se ma le a o ma ya fu mo sa lo mo o la ma kele va ni mo ka ngalu o ma ngi o le a o me le o ma ka ngalu fa pu de si me ne ka ngalu mo de al ma yo le a ele pe ma le se ko mo fa ya ele se you know e pu le al pa kele le a o me le ya a o la maru se be o ke sa ka o la le fa ka a o sa o pe ma o mai se me ko uila ko ni sila o ko ai lo mo fa da yaso na ka se va to mo ai o ko fa ile e ko so ti fi fa o ke la ko piki a ko fa lo va ma ke o mai sa no a me le ki a le no pa ke le so pulirva
Kamu whakakumu, ka wale a ngau kua le ia se mea a roi kua i tātau. Ia, that makes sense, whakakumu o a tātau. E po I flash koma, o ko i aru I lalo. Usa la ke tau ko e whale o tua moko PATELE tātau. Koko I kute. PATELE li kia ka wale makia ki a saru whai whaka. Nakare o PATELE. E kele ka to aso me o e whai whaka. Harta wale, ada PATELE. Laku lesu. Mala kuali sila umana safa. Lepa kolo o wasai. O suwe kamale o koe samse te pa o kala PATELE. Waka keri e fa mai ma ki a kono sai e ko bi mo fai na na PATELE. O ta vale ma fai fa ta o ka pe o ye ya fu. O ma ma o na o ye ya fu o PATELE si o le. E wha ngoi le ka wale PATELE o PATELE. Wale, ya ui e loke la kumaro whi poko I e vai lao. It make sense here. But that's PATELE. Deka kaima, ia whai no lao la sale ka pera wha. Wai, o a o PATELE Moses, o kou pula PATELE PAULINO. Awang e koe sauce se wha ngoi ka wale rata. Wai la ngabo kule I le ele ai ma se me ngala kwa PATELE le kilo kau le ai ma se me fuma kwa kule me kwa tarpa pero ngali poki ya PATELE amo mo kele confianza kano I me spoilo I le kamo ka o que kamo foi vala o dia la ko foi asuma fo le ao la kula I na fai ko fa ma ko retreat le ao ma ko dan bosko la ku kama wa ai au pe vai mai o se e la o I kila wa me au left right e ai ma se ma I fa pe ka pa fai no fa ma kalanga a le la I fa ya o ma mai dai lo o ma ko sa si o mo le yu mai PATELE is more a si o lo oi ka ya e poi fi fino a la o what text PATELE PAULINO vivi o lo che lo me o che la lo nga me ya o pesele vivi ilo uno I because o pesele sa ma pa PATELE PAULINO e fia ki nga pa I e o wisa I le na ki nga pa I o ki nga Yesu ma ki nga pa o ele o ale o que tá lá na peixe ele via ele e fale anga ko ke popo ye mar fale anga ko au likia ma e mi fo le fo au wa ta lo que ola ele o ta lo ma le ta u I never le que man ua PATELE casa e sa foi PATELE Felix. Sorry ma ku si fa pe le yang o pa pe alu ko di mo le bo fo lockdown mo ka le ko sa wa ai le I PATELE mo le si da fe ma ke a ko ka ma ka mi o fi mo fa le ha we sa pa le pa ke le si da fi le ha le o sa pa ma so ko se yo ngani yeah that's it Ia lau awe ai whare whukaro I mo koko le la mo kātia mai. Aranga na au mai o ki sa mo e whai so I mani o le whiu ngalo le whee o le whiu ngalo fo o pok sa mo man whare whukaro. Sua whurtumam le ai tātou tutulai mo tātou tausanga whakawai te. We pray for our Holy Father Pope Francis, that he may inspire us all to a more fervent devotion to Christ.
Let us pray to the Lord. We pray for Father Paulino and Father Munia, that they may receive the happiness of eternal life, promised in their baptism into Christ's church. Let us pray to the Lord. For those who mourn their loss, especially the family of Father Paulino and Father Munia, that grief may be lightened by the risen Christ and his promise to unite us again in our heavenly home. Let us pray to the Lord. Tato talusia, uso taulama PATELE PAULINO, PATELE Munia. Ia maua mea la lo la tau lo tutele, malafama filafalama meliali. O la tato o lewanea ideali. Tato talusia tukulama talabo uma, ia la tau la moa le mala amu leali, ia i la tau. Mo tofima le kalesia. A mai se foi tofima le tausinga o ainga. La tato le manea ideali. Tu fatasi tawaluma tato sama fala PATELE e talo tina pa ia Maria la fatu se olofa Maria. O tātou lema mahava, o leo keliso, lo tātou wani. Amen. Pray, my friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father.
Grant, we pray, Almighty God, that through these holy mysteries, Father Paulino, your servant and priest, may behold with clarity forever what he faithfully ministered here. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. Truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty, Eternal God. For as one alone he accepted death, so that we might all escape from dying. As one man he chose to die, so that in your sight we all might live forever. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with one joy we proclaim. So that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and he took the chalice, and once more giving thanks, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from this chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." A mystery of faith. Amen.
God bless you. Giving thanks that you have helped us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that by taking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Anthony, our Bishop, and all the clergy. Remember your servant Paulino, whom you have called from this world to yourself. Grant that he who was united with your Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, with Saint Christopher and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Growing within Him, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, hereby we dare to sing. Amen.
and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. Ato whawhairoa i nei whailongo o whiremu. Behold Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to the supper of the Lamb. Lord, I am worthy to taste that our sins and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring all of us to life everlasting. Amen.
Thank you. Thank you for your patience. Remember, we postponed the slideshow in the eulogy time, and now I ask for your patience. We're just going to do the slideshow prepared by Father Paulino's best friend, Sister. And then another slideshow by the nieces in Samoa. So thank you for the priest. You can go that way. Oh, yeah. Won't be long. Sister, is it long or short? Sister
the early old age, I was in Liverpool with Father Ash.
Thank you each and everyone for your patience. I know it's long, but you blame it to Sister Gabriela with all these things up here. Before the final prayer, this Eucharistic celebration is Paulino saying thank you to this wonderful parish here, 4 churches, but stationed here at St. Christopher. Whafkai lero whea PATELE. Wafu nyonga leanga ka wai kongol pusa leanga. Au whafkai ma roa mesa mai mauma kele se oi se tase pito iti. Whafkai leanga leia PATELE. Ele skata whai mo fio koi PATELE ngā mele leia leanga sau ngai. Au PATELE o le stampen here. Ele se PATELE stampen ngalo la PATELE public. Buat saka ofisi inu. Kalau mau ingat na oleh if you were going kana ile faro. Aku boleh okey mapuo ya oya mereka. Ya mereka pada dia mau mena. Yeah, that's PATELE. May God thank you for your patience. Now we come to conclude. I really like to say thank you. Whafkai PATELE mo le silo. Alofa ia PATELE. Whafkai PATELE patkasala ia mai. O mai whakas ku ia mo le si mo le 1% foi mai o. Au PATELE kasala ia lenga mo o whafai le whakasi mai lava i Mount Angel. Ya. Ia le fo mai makusi ma fio mai makusi PATELE fede. Ese hanga kala fo mo. No, como fede que inio le o. I think that's a compliment. Yeah, masangi le foi a PATELE sionisa ia PATELE aso isa tau. I o kapsia koi fala koi sikai. Yeah. Hey, Binaka Bakalevu for making the effort to come. Yes, it's an honor to have you here. Father Chris and the community, thank you for your love for this
sick man, and now he's gone. Ia no whima ki a kono. Ko ia tu i ama kewe no uso a sasio. O mahamea koe o kape, o awa ka mo whiwhia le iufa ka makamaka kume. Pe mo whao pa kere PAULINO mea makino ia ma o iufa. Thank you, Amo, for being here. Thank you for looking after PAULINO. E ia mako ainga ia, marolang sa mai o leo, maupule a Brisbane, au Melbourne, ia mako ainga me Sydney. Whafkai leo ai lopo whaingo whakoe ko ngā warua PAULINO ia koe kuri e ngā rua. Thank you for coming all this far for this man. Ia, ai me se foi paanga, sister, Rapai mobil meneng kupia. Kalau fio mati aku menfadua paselia menelekkan, asiapa mantogina, ugo mai oinauko, umai ma, lemo banyak umai, o saule Tennessee ita ini toma menua. Ia, oke bakoi ko keder au interstate lagi. Thank you, thank you, thank you. That's all I say. Sa o PAULINO, ikili kaya mama, o ke ba ai le kuat kami. That's what he told me. O ke faki aku la umaru ole film but you don't see it. I see God. That's what he said. Yeah. I hope lawan sa lamina la ko pe ko ka ko. Let us pray. Having received the sacrament of salvation, we implore your kindness, O God, for PAULINO, your servant and priest, that as you made him a steward of your mysteries on earth, so you may bring him to be nourished by their truth and reality as unveiled in heaven. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Said it. Go in peace of Christ. Thanks be to God. Ba man fa lo ta tu aina meseli tu an sa me ta pene ne tu plang ta ho man ta ma wengo si fa ma lu singa tino awa ka ma ene ta to misa man fa lo la fa tai Amen.
Hey, you need hands. Is it heavy? You can actually wheel it all the way down. Yeah. Not do that then? Yeah. For the last time. I seen you walk together. Careful the top. I know that One, two, three, we're going to go up. Going across, just watch the trolley. Keep a hold on the end. Yep, just keep holding it through. Keep a hold on the end. Keep a hold on the end. Haven't got it, Michael. Thank you. Bye, brother. Thank you. No problem at all. He's leaving the funeral home tomorrow at 10:45. Yeah, I'm pretty sure that's the time. Yeah. Someone will be there to Did you see you out, mate? Okay. All right.
Okay, I'm her bodyguard now. What is she? Come out. She needs to go eat. The pepper was waiting. You look familiar. Oh, sorry. I'm not thirsty. Like a little bit like up the funny. So you don't want me to do anything. It's calm down. Oh.
It's ready for the adults, for the... There we No, but she did, and she should walk them for everybody. You're fine. They wish they looked like you. Yes, you can have that one. You want to open it? Yeah, fine. Come get another one. Where's Mama? 15 minutes. Where are you? This one? Don't believe me. He doesn't believe me. Big one. Where is he? Where is he? Mom. She's right there. Give me the watermelon, make your life easier. Thank you. You want a drink, Emmaus? You want a drink? You get the comments. Oh, what drink do you want? Water. Water. Eat the blue one. No, you can't drink the blue one. The blue one's for big kids. Big people. What? Are you a big person? Yeah. So you don't have to drink water. You want to drink water? I Right, you asked for this one. You want the plastic cake? Who asked for it? You don't want this one anymore? Oh girl, why would you ask that? You know your friends are pancake, anybody? You want water? You want to see that? Water? Thank you. Sorry, it's for adults only. One can per adult.
Get away from me now. That said a lot about everybody's diet. He's your partner, you don't want to introduce him to me. You know what? I'm going to take this over there and just all the way over near the first bit here outside the just on the back here. In front or just on the side? Mine. Whose camera's that? Hi Tasha, Lisa, Michael was just telling me that
Ua unga o ka ma whapoi ngai e fiafi. Ua mai a foi o ngā seu le ngamu wa e muria I whaiva. E pei o le kala I le ulungamu so oi. A o ku ai si ungalu le au lalafo ma whamasa usau le kai apo. O kou whaiva whao si kaulanga ngau kou lui malia inga nganga o e ua vai vai. A wai ai le kalikongunga. A o inga whamalolo mai le au po misa e ufi ki ai le funga le enu. E le au ngau kako koe uku vai na lunge. Kako ki sa ili le langi. O lo iai le vai o le ora. Mumori aku le anganga o le whatikai kele. O lau kou ngā ruenga whamawhanga e ui o lea e le kuinga ifo. Le kingo o lo mākou kamai le whai le whasoa le palapala ma le au lea lava ua upu o mākou roi maka. A lele wanga le mangulangi sa kukulu I le kai au waifo mai wa kala fulu ma whalolo a ua whai kaurunga malo. E lea o le a le a po le kili aua ni e fiafi o kulanga o sa ma whai ka o mamalu whakau mai e mapaia e le mga ui ia ua waku lava le whaau lau kou kalang paia. Whaau ia ke o kou whalpenga. Ai mori aku le anganga o le whakaikele ni e fiafi. Vea ilo lewe whai mafonga o le pionga ki a Kongo, maka a whaama le whalikua ma le paia I le ngei mka ngā ruenga. Pionga kai fonga ma le laulau, mori aku le anganga o le whakaikele. Ai ngei o kaukala umi, ia e lea iangi vovonga, ngā ngai te ukusi ia ua kapinga inga, ia e uku ai o kou sa wan koe anga iaku I o kou. Wala le whanga, na ua fionga, whakele mo sese, kai o le saunginga, ia. Ma se lua se lau kāla e uku ai lo sa. Ia o Whana Matthew, lua se lau tāla, uku ai lo sa. Whana Chris, 200. Para Epeli, tua será que lá. Jonga ya. Pasele molesi. Não será grupo de usar. Jonga pasele falta sala. Lago fionga pakele lolesio. Ole maua kala ke koe fiongei. Ya ole lavanga. E fofanga dukanga dunga ole aso kai au. Ya. Ele ya fainga ole lava ole afaka ungei. Ngai se sila mai ngai si o uso kaulanga ye pe ma ko sianga bua o ke kus. Ya lang ole famu mo lava le mo ole aso kai au ma. Ni fiat ya ya fe kala dia o le fuanga nga mo le soka ya ya ma le lua se la ule mo ngai ta le fianga pa kele eleti ni se la kai do ko kalesia la popo yung PATELE tuya para Freddy para Nevis por Paselio, te apono Paselio. Yung at apono sa ilele fiame. Brother Sheldon. Sister Catherine Salah. Kalway
Mo le finga lu. Ya, o le ka ko ki fakasi mo le fionga I mukua ya pupe. Gat, ya po. Sa le ko po fo yo kama ngo ko sai nga ka mo ka le po. Ya. Wala mali ko sa wala ko ko filo wala mali. Ya, mako ke aswa swatu malu ipuenga. Ia I. Ya ko nga luenga. Ko paulanga yo mo ia I malu si. Yo ngai kia kongo mal pakua mal pa ia I ka nga luenga yo ngai kele mo ngai paulanga ya wangi fiaf. Ya ulo ia I ka ko wasu kele ka ya ka ko ki ko felo ia. Male nga fa lo alu mang ya kele ngai fiaf. Yo, kalai. Pakele. Yana malewa. O kai filo I ma o kala be I paso ale kansia. Ya, ole aso pomping mal. Ka po maya o ke fais ka ko dai. Ya ole kalo le mal valo. Suka la familia ko. Ya, aftaitele. O upu ole atu nuu, taioa lama taioa, o toso la mantu lau loa. To fata mfasoa. Lea. O tele toi tu mamao. Langa o tanto e. Ao ina faile tala noa le atu nuu, tilo ilunga, tilo I au tafu. O le soi fuanga foi leo, o kapu e leisisi koe mga o umi songa kami peita. E le whaafua betaina se pinangalo o le tua insa o le paia lama lea I le pō ma le tua insa I loutou ma au ma loutou milumiusia wa susu ia le afio atu patele ma le tua insa ia pe foi le au no voto I loutou whatupu ma loutou whatamali ke le kala le akungu peita e ele talitonunga no fale ia tatu ia ma wa fa manuia loto ina ia nga umale o le nganga le ale kalisi e ka ko ke fiula la I lunga sa ve lunga le tunu ai a fa manuia ko ina ia ona umale ia I fo le tununga fa manuia le tu fa manuia le tua I mea o to fo ina o to fia lava o lo to vale lofa I lo to matanga pa PATELE PAULINO o le fai fe au tali malo o le fai fe au fia I le tuat e ai le o fatino le to fa ma le fa tanga I le kalisia ma le mtanga luenga I ona tulanga tofi fa lupea ya fatino le ne fia melea e le killing you langa o le fa manuia lai o ina nei te o le au ngape a kele upu e valia a le fa manuia e luatu e mamana fo ai maua lau tō wha au tūtanga maua le tō whai le kalisia soi fua mai manuia le kapo marusa le tong ia o le silafia e ka kou e le o silafia inga ia kuipe o le whakong o le angangu Samoa ma o le whaia o nga fo I o le angangu ia e le ai la seisi e whaingo o koe a kalailoa ia whai fonga leo lau pero samia ia mangia kele nge ia kia dai ai dora dai dai la e manga o kele ko sa ina sa leo le ai mo o le kupu ko filao o le po feula o le afi musanga I le whaka le malanga I le ala ma le vasa o leo waka oko le aka o le tiki le wakoa waka oko hoi le aka o le kama malanga kiki ko ngoa ka mai nga whai maa ngai e ka mai ka le paiai maolunga o le makanga luenga o Samoa e mamaya I langa ngai whangoa malanga ngu ai maolunga I onga moka mong kai au
A upo le ngu. E apa le la ungu e wha upo kama. E ua uka ofi. Ai sea. Samoa le moko kauame ue le sama kia wau. Ngonga ia. E le ku le ala la ka la ungu. Olo o mai. Vero leo e fai mafonga kau mori. Le fionga e sue po ka ke le moris. Ala pa ia mawolungu le lai ko ngā wenga. Mafukanga pero e mauso. Si la fia e morisi lo ngā sea. Olo ngā whakia. O ngolea. O ngolo olofa. I le sa kūre kau boa o lo sa. Au ko folau. Ale o whailangi de folau. Le ala ngā le whakia lofa. E perfkaringa ka maro le pā. Le fionga se po. Ka mako sa wali mai. Sei ko kulin mare vai o lia ba. Na di. Ka mako se soswa. A banga limbai. Isi fufuanga. Awa ko pa pe fa vai. O le fionga ya pakele. Foi langi de folau. Ele kelinga mako fa palang o mako la unga la sangue ngi moli mel mako pale. Ai nga paunga sa mako fa palang kusa mlengi pia. Nga fa pero se le mo. Aka apel ngi po. Ele nga ngole ko. Ka mo le ko. Ya fio ngal ko sa. Awalo ko fa fale le malu ai ngi ko le ko mo la lang. Ngi ola nga fo fo. Malo. Pa mo le ko. Ele ya kongo ya me se fue pe ma volunga kanga luenga e unha kulanga falu ma ora fo ko fa ma ora finga galo awala ko ko ngole ko mo finga galo aka ko kape polo pui le ni o ngi ya fese ko le ala pe ko mo kanga vale ka ko mo ya ina pa fo le vi inga ide ai ola le finga ya fui poi amores ile lo fa malanga le yo le ko poi o pia sala mo mal fa lo lava pa kai ko wala mo sala mo pa kai ya malof ka lai sala ngua sida fo ile fia o fa fo le fia ke lo fo ko fia malo lo le ma ka ya fa ubi ye lo lauma le ai le sala mo fa kai ke le lava ko le la fa kai ile ngai ku o ka ko e ka sia bo ko ngapakia ya fa menguia le kuan ko foa le la fo ya kule no apele ku sama kama boy ya ya fa kai lava no olio Dios vamos esse ya ko la opción que no sé si sa uma ka ko fiaf le van falar kai Mam lean menanga pa ia. Amen. Matul mai langi pa umai le tano lau pa manjana lau kalsia. Yai matul fatasi mai matul kaitas. Bawa folding ba ia lo wanga le malanga lo palini fiaf. E so tango le aina. E aina simpa i lau ponga fia. Lau mapa mei. Arkan kalie malkatano. Le tua le ustamu si ula matul ko amato ko pai fio le to ensa mari mu pai la u mai moto marau ya awu ni le la ma yanga ko mai to u mai lo la ko ma realo yanga ia amen ai ahora se le mueve amor ven
Eso me hace.